Joto Kaubru YT channel naitongnai rao no khakchangmo hambai yaphaih ye, tini ni kautma kta thai thai ni nrao bai sakhnari ni phai ou. Tini yo khe kautma juda se. Bo video no poila nching yo kathaoh ya hanjora wo nrao nai ye, video le maha reaction kroi pho no tongthou, are pho bo ni kautma mtrung brekhe jat khe phaikhlai mi, brekhe tma ong mi, abo no pah khnasouh man baoh panda wo, mkhi kare khnanai baoh panda wo, nrao joto no kaba ou, poila skangther wo. Khe tini sahka wo khebu ada ksom khe nuh tongmai khna, bo ksom ni meaning le tma, ortho le tma, abo ma tini yo sakhnanai. Bo ksom khe tini dei khe ma sal wo se keha chini Bru blung brouh rao no kauthaih yagmo sal, abo palamo sal se. Are ong mi bo Assam pho ongthou, Tripura pho ongthou, Mizoram pho ongthou, je palao ya le palao ya no tong khna, are pho palaonai taoh wo palao ye tong ou, tini khe tini yo pho palao tei ou. Khe bo tma baoh ye ma palao mi hing khe, tini yo chini Bru blung brouh no ake phuh wo, ake phuh no hing sna, bosi gbangma lai thanng ha ba, ang phuh wo kau yagmo ni kautma rao no se tui ye sisa sa ye khnari ni ma phai mi se. Khe bo ang pura aro wo tongsouh khaoh ye kautma no souhplung khe sisouh phaimo pho no ong ya, are pho je ang simo sing jora wo, aing pho Bru mthoimo dei, Bru bahaingmo dei yo kha samo ni tate wo, bo kautma thai thai ni nrao joto no sakhnari ni phai mi se. Khe ang boro kro pho tongmai ou, dera pho tongmai ou, abo nrao khna thing yo, je chaya no khe taingkhrai ye, kaham no khebu phlao la ye nrao khna nanai hing ye nrao joto no kaba ou skangther wo. Khe bo khe BNLF hing yagnaima blung brouh, chini Bru ha tuikhouh ni hing ye bahchanai rao, brao kau yag ye tini lasing ye mma bsa lanchito khe, tini yo keha khebu bsa kroi ong thanng ha, keha khe ba le bsai kroi ong thanng ha, keha khe mpha kroi ong thanng ha, tre keha khe ba le bini achaimo souhplung souh ya ong thanng ha. Abo dei khe onglaipai ye khaphang muhtoi bai khe ong tongmo, abo ni baoh panda wo se bo sal ksom palamo lekha wo sasu ang soi tuimo tong ou, abo no pore khouh ye khnari nai. Hing khe poila wo khe nrao no samchumo khe Black Day. Khe sal ksom le tma baoh ye sal ksom hing ye sai kau bai hing yagphi. Hing khe sakthang wo hamnam dei khe ye ongmo le buktui somoi yo ong hing khe nijor ni nouh brouh tongmo, kraoh kaham tongmo, thoi ye thanngmo, abo deima rao no se sakthang hamnam dei hing yag ou. Khe abo dei khe ong bo no, bo no saksom, sakthang hamnamo are hing ye hing yagmo ni kautma sei. Akhe bo khe BNLF bsong, blung brouh bsong ni kautma sei, bo sal ksom le tre being ya. Are pho chung jati ongmo deing yo brao kraoh kaham khe tong khe, tini yo tma jama jora wo haba brao khe phi nu, abo pho chung choung ye lathai. Khe abo no chung no Isor nai khatungsouh ya, akhe mnusu ni khamre bai abo dei khe ye chung no sphái ya thing yo se chung chini yo pho ha ksaih, tui ksaih khe ye, mnusu mmang bro, mkreing bro khe ye, bini achaimo toko, bini mma mpha, akhe bsa btoi abo khe nuh ya khe ye, nuhmai ya khe ye, mo dei khe ye, ongpai ja thanang khna hing ye ma chung ou. Are ong mi kautma samai samai yo khaphang birat khe ye dukho nang ou. Hing khe birat khe ye khaphang muhtoi kláisong ha ma kautma rao sei. Khe abo ye brao no kaohmo zaga khe ba le poila wo ang sakhna nai, Sajai hing yagnaima area, Chittagong Hill Tract, boro wo, bo khe Bangladesh wo se. Brao je somoi camp khe tong phuh wo kaohmo kautma se. Ang khe brao no kaohmo time, abo ang je record maimo mote wo khe, sal ni daingchaih kchar wo brao no kaoh ou, bo report mote deing yo ong khe, hing khe bosi hing khe ba le bosi saisinoi yo kom klái ou, akhe tal khe ba le July tal wo, akhe brao ni tarik khe ba le 9 July yo no kom klái ou. Brao ni thoinai ni total list khe ba le brao khrouhsuh thoi khe 17 jona. Aboro wo houhgra bai chrai bai aro tuithe tuidul tongnai brao maising ou. Akhe abo ni mmung rao pho no sasa pore khouhkhna nai khe, pah ni mmung aini thing yo kaham khe ye kaphaipai ya ni, je maimon jora wo sasa pore khna nai. Hing khe abo suh le ma mi hing khe are pho chini organization asuh ktorma jati ni baoh wo mma-mpha no bera ye, achaimo takhu khu bera ye, khaphang khari ye, jati hamanai ni baoh panda wo nouhkhong no tor ya, mairang tor ya khe, bihbsa tor ya khe thanng ye, brao samung tang ye tong yemo. Abo no mthoi hamo, abo se chini khaphang le dukho nangthai. Khe bo brao ni pah history no khna thanng khe bari bkha sa ye ma tong ou, hing khe taoh wo samaha sakhna nai. Houhgra khe ba le aro wo je kau thing yo maising nai, army chief bung khe Sami Molsoi, army chief bung khe, bini zaga khe, bung khe zaga wo no thoi ou, bini para khe ba le Rajdali yo no. Hing khe General Secretary Solomon Prophullo Usoi, bung pho no aro maising ha thoi thing yo. Akhe Thansanga Apeto, Major, Tuipuibari, hing khe Uttom Moni Apeto, hing khe Second Lieutenant, Damparengpui, SB Romuya, Sergeant ong ha bung khe Katmun. Are hing ye ang mchila ou, Katmun de na tre ang bo sa ro confuse ong tong. Hing khe Rokima, Rokonga, Rokonga khe Sergeant, hing khe Reindil ni Monthatlang aro wo, hing khe Kornojoi, Lance Corporal, hing khe bung khe Bukbanei ong khna, hing khe Remmoya, hing khe bung khe PT, bung khe bung pho no maising ou. Lalmoya, PT, bung pho no maising ou. Hing khe Singraha bung pho no maising ou. Hing khe Doukima Msa bung pho no maising ou. Hing khe Pondirai bung pho no maising ou. Akhe ye boro ang sa thanngmo jora khe khrouhchi khrouhnoi. Hing khe tre taohsa brao thing ni list mai ya ma tong ou. Hing khe joma khe khrouhchi khrouhsni kau ou. Abo dei khe brao ni thoi thanngmo kautma rao no bari dukho khe ma tong ou. Khe tini yo abo ni deing yo no aini saohkuthe yo le ang choung ye brao no respect bai khe no ang le date pho palao ye ma tong no ha, aini khaphang wo le. Mo ming khe program ktokto khe se being no bujai ye ar khe khnari phi mai ya hing phi pho. Aini baoh panda wo le tini holiday khe no brao baoh panda wo khe ye bkha ri ye tong se ha. Are ong mi bo no taohsa krung ri ye siyanai baoh panda wo je sinai rao tong ming khe bo no kaham khe ye sakhlai ye khnari mai khe joto pho mchinai hing ye ma chung ou, joto no khakchang ha.